Швыщымта бзита, апшгӏвчва тлапӏаква, мыш уагӏвырльыта йшвызгӏаталыргӏатӏ ари апщаша. Уахьчӏва хӏащымтанатра ззынахӏырхауа Апсны ауагӏаргӏвы, алингвист, анаука нхагӏвы, апсуа литература ащатащтӏацӏагӏв Гәлиа Дырмит йыршӏыйара акӏвпӏ. Ауи йыршӏыйара зымаджьащахъву апсуаква йгьырхъазым. Ауи йашахӏатпӏ йуысаква ратакӏраква. Ауыса «Абари сакӏвпӏ сара» Кавказ абызшваквала йбыжьгатӏ. Абазала атакӏра йадынхалыз Къарча-Черкес Республикала гӏатгара зму ажурналист Чкӏала Георгий йакӏвпӏ. Арат адакъикъаква ауи йуыса швгватра азынахӏырхитӏ. Гәлиа Дырмытӏ. «Абари сакӏвпӏ сара». Хъара йгӏатыцӏта йгӏайыз спны сасра йгӏатихын йкъарандаш дгӏасцӏгӏатӏ сара. Снауыхӏвахитӏ: йгӏасахӏв, узачӏвуда уа? Са адуней сапапӏ, сырпапӏ ауагӏа. Йуаспӏ йшгӏаугвынгӏвуаш, сапсыуапӏ са. Апсыуа уагӏахъа сырпапӏ сара. Апхъала зны, йуымдыруазтын, ауат агӏарып гӏаджьамква хӏа хӏКавказ йтырцатӏ. Сара сапсыуапӏ, счӏвыла хвыц сапапӏ, бызшвалагьи адыгьаква сращапӏ. Сращапӏ уагӏата йыкву адгьыл ду, зыгвква лашару, зымурадква хътӏу. Са сроуапӏ ахьтагьи ашуарагьи йрымгаз. Са сроуапӏ ажвлара зынгьи щтахьла йтымхъаз. Сара сапсыуапӏ, са стурых дудздзапӏ, ащата сызбауа саргьи дсащапӏ. Сара сапсыуапӏ, ащхъаква сырпапӏ, са съакву садгьыл сапхъанчӏвиква щтӏапӏ. Йсащу сращапӏ, ахьыйачва зымгӏва сара йсцрийу, йсаргвандзу уагӏапӏ. Ари ауыса Кавказ ауагӏахъаква рыбызшваквала йатаркӏырныс йызгӏаджвыквцӏарахаз Апсны Республика ажурналистква радкӏылара аунашвачпагӏв Хашига Руслан йакӏвпӏ. Апсны йгьи Къарча-Черкес Республикаква ржурналистква рацынхара апкъ йтата йакӏвдыршатӏ. Абхазия ажурналистква рсоюз апредседатель Хашиг Руслан йгӏаджвыквцӏарала сынчӏва зюбилей хӏыртлапӏуа Дмитрий Гулиа йуысаква Кавказ уагӏахъаква рбызшваквала йатахӏкӏитӏ. Жора араса, араса, араса абаза бызшвала ауаъа рыцӏа йатаукӏуашта, ауаъа рыцӏа бзита угӏапхьуашта йхӏпхьадзитӏ ансхӏва агӏан, хӏажва апш йгьаймыргатӏ, йатайкӏтӏ, бзичкӏвынтагьи йтапхьатӏ, ауи дшгӏапхьауагьи Абхазия йырзыхӏщтийын. Йтабупӏ рхӏватӏ, абхазква йтабупӏ анырхӏваз арагӏан хӏаргьи йхӏгвапхадзитӏ. Абар ауаса ауи амщтахь Жора, схӏватӏ, ари хӏызлагаз, схӏватӏ, ужвыгьи уысаквакӏгьи йатакӏта, схӏватӏ, ари Дырмит Гәлиа йзыхӏчпауа анапа апны йтахӏцӏапӏ, схӏван, саби уысакӏгьи, патриот уысакӏгьи, йара ауи апхьан йуагӏахъаква зымгӏва йатаркӏуа «Абари сакӏвпӏ сара» уысагьи ацта абар ужвыгьи напакӏ хӏрыхӏазыртӏ. Дырмит Гәлиа. «Абри соупӏ сара». Харантә йаъаз сасра йкӏарандащ кӏны дсазцӏгӏайтӏ сара. Суыхӏвитӏ йсоухӏваразы, уызуыстада уара? Сара адуней ду сапапӏ. Йара убри алагьи сара сытшхъвагӏвупӏ. Йейлырганы йуасхӏвапӏ, сара сапсыуоупӏ. Аԥсуа жәлар рԥа соуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказсыз иреиуоуп дара. Сара саԥсыуоуп, стәыла хәыҷ ала сыҽхәоит. Сара бызшәала сырзааигәоуп, срашьоуп аедыгьцәа, ачерқьезқәа уҳәа. Сара срашьоуп ажәлар зегьы адунеи аҿы инхауа. Сара сырԥоуп абылра аццышә иалҵыз, сара сырԥоуп ԥхьаҟа ицо ажәларқәа, сара саԥсыуоуп, сҭоурых ажәытәӡа иалоуп. Сара исашьоу иашьа соуп. Сара саԥсыуоуп, сышьха шлақәа сырԥоуп, стәыла саԥоуп, сабдуцәеи урҭ рабдуцәеи анышә иахьамадоу саԥоуп. Исашьоу срашьоуп, ақьиацәа зегьы сара сыуацәа роуп. Гәлиа Дмитрий. «Са сымырым». Чыжьэу къикӏыгъэ хьакӏэ горэ пэрытхэ ӏэкӏэлъэу тхэным фэхьазырэу сэ къысэупчӏы. Зэ къысаӏу ухэтми. Сэри есэты джьэуап: Сысоветскэ цӏыф, ар пстэум апэу. Мы чӏы хъураем сырицӏыф, ащкӏэ сырэпагэ. Сыхэт дэдэми къыуасӏомэ, сыабхъаз, абхъаз лъэпкъым сыщыщ. Кавказым пасэм игъом перс, араб дзэхэр изыфыжьышъугъэхэм, ары, сыабхъаз, сырэгушхо сихэку. Сэ бзэкӏэ сапэблагъ адыгэм, черкесым, ахэм сэ сырякъош. Сырякъош лъэпкъэу мы дунаим тетым, заохэм ямашӏомрэ сапэмрэ къялыгъэхэм. Сэ сыряй къэкӏощтым кӏэплъэхэрэм. Шъыпкъэ, сыабхъаз. Тлъапсэ пэсэрэим хэлъ. Сымакъэ зыгорэм зэхихмэ, ащкӏэ тхьауегъэпсэу сэӏо. Сырикъош къошэу сызылъытэрэм, къош фэдэу къыспэблагъэм. Ары, сыабхъаз, къушъхьэ фыжьхэм сыряй, тичӏыналъэ сырикъош. Сятэжъхэр зыщагъэтӏылъыжьыгъэм, сэ сырякъош къошэу сызылъытэу, шӏу зыгу илъэу хъугъэм. Ахэр лӏакъокӏи лъыкӏи сэ къыспэблагъэх. 1122 илъэс. Гулиа Дмитрий. Ар сэращ. Къалэм тхылъымпӏэ и ӏэпэгъуу къэкӏуа си хьэщӏэм къызитащ. Сэ упщӏэу щыӏэм я нэхъыщхьэр «Ухэт уэ?» жери къызжиӏащ. Сыхэт сэ? Сысоветскэ цӏыхукъэ? Щӏым срибынщ, сыабхъаз щылъхущ. Биидзэм зи щхьэ хуэзмыгъэщхъыу псэуа лъэпкъ уардэм срицӏыхущ. Си бзэгъущ шэрджэс адыгэ къуэш. Лӏэщӏыгъуэ миным я мафӏейм ямысыфа адэжь къуейданхэм я къуэпс узыншэурэ сарейщ. Сэ сыабхъазщ. Блэкӏам и тхыдэр ӏуэрыӏуэтэжу къыздокӏуэкӏ. Совет зэманым хэтлъхьа гуащӏэр бэракъым дыщэидэ хэтщ. Абхъаз къуэладжэхэм сарикъуэщ, сытетщ адэжьхэр зыщӏэлъ щӏым. Гуапагъэм ухуэпсэумэ, уэри уриӏыхьлыщ сыщызекӏуэ лъым. Бемырзэ Зураб. Апшыгӏвчва, уахьчӏва апсуа литература ащатащтӏацӏагӏв Гулиа Дырмит йыршӏыйара рыцӏа цӏолата хӏахьайыргӏвырныс, аджьащахъвара ацӏолара хӏзыгӏахъитӏырныс дгӏахӏрайгватӏ астудия Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Аджьбакь Хӏаджисмель. Хӏаджисмель, уыщымта бзита, швабыж йхӏгвапапӏ уахьчӏва хӏстудия уъахӏызгӏайыз, уыгӏбарныс араъа. Уахьчӏва, йшхӏхӏваз апшта, хӏайчважвара ззынарху Гулиа Дырмит йыршӏыйара акӏвпӏта, ауи апсуа литература ащата щтӏайзцӏаз дыгӏвгӏвыпӏ. Ауи йтурасы, апсуа литература апны йтурасы, йгӏвыраква гылартата йырзалхйа, йшпаубауа уара? Гулиа Дырмит Усыф йпа араса гьацхӏцӏапӏ, йаба йыхьыз абазала. Ауи цӏабыргыта йбхӏватӏ, апсуаква йырхъазымкӏва абазаквагьи бзита дгӏадыритӏ, хвдугьи йыквхӏцӏитӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи йгӏвыраква щарда цӏуата абаза апхьагаквагьи йрылашватӏ, абаза апхьагӏвчва апхьарта йцауа йгӏахъыртӏитӏта ауи йгӏвыраква йрыпхьитӏ. Ажва хӏатырла зны йсхӏварныс стахъыпӏ, ауи йроман «Камачӏычӏ» йыжвбахауа класс апрограмма йшалу абаза литература, ауи йатазкӏыз Тайцӏыхв Бемырза шйакӏву, йаргьи бзита дшадынхалыз, джьащахъвата швабыж араса ахвыцхвыцква йрыма джьащахъвата йапхьитӏ ауи. Ауи хӏаргьи ажурналистква, йызнымкӏва, йгӏванымкӏва арадио апны ажва хӏатырла ауи йгӏалхӏхын асасчӏвараквакӏгьи йара Дмитрий Гулиа йюбилейква йырзынархата ауат атшцӏараква аэфирла йбыжьгатӏ. Швабыжта йджьащахъвапӏ, йрымаджьащахъвапӏ йаззыргӏвуа. Йара щта ауи йтурасы бхӏвитӏ бара. Сара йшызбауала, ауи йыршӏыйара гӏахӏахвырквын йара нархара щарда амапӏ ауи йыршӏыйара. Ауаса апхъа-апхъа йгӏалыркӏгӏауа дара апсуаква, ауи йбиографква, патриарх абхазской литературы ауаса йыргӏвитӏ, ауи тамампӏ. Йауаухӏварыквын, ауи йаццауата уахьчӏвала йщаквгылтӏ, йаъапӏ Гулиа Дырмыт йыхьыз зхъу алитература премия, швабыжта хвду зму. Хӏара абазаква хӏахьыла ауи ахьыз пшдзата йынкъвигатӏ абаза уысагӏв Чквтӏу Микаэль. Ауи дызшӏыхӏтпхьадзагьи дгӏахӏырчважвапхьадзагьи йгӏалхӏкӏгӏун зымгӏва рапхъа ауи алауреатра уыс, ауи Дмитрий Гулиа йыхьыз зхъу алитература премия дшалауреату. Ауыгьи гӏанарбитӏ ауи хвыта йыму Апсны апынгьи хӏара хӏпынгьи. Даргьи Аллахӏ дырзыразхатӏ, Апсны аршӏыйара йадынхалуа уагӏа ауи йтынха йдымрыдзуата йгӏащаквырыжьтӏ. Йдымрыдзуата ансхӏвара асхъан ауат йара сквшыкӏла йгьырзгӏацӏымщттӏ, ауаса йрылапшхын ауи гӏанйыршаз агӏвыраква том-том йазырггумцара цтомкӏ йнадырдзан апхъа-апхъа, ауат асквшква аквымшвауата йащтагылата араса йгӏацӏырщтхтӏ ауат йгӏвыраква. Ауат агӏвыраква абар араъа йсыцгӏазгын араъа хӏпахьгьи йщтӏапӏ ауат ацбагьи. Ауаса ацбагьи йгьнамхъатӏ ауи йгӏвыраква йтынха зымгӏва дырбарныс. Уадыргӏвана чӏыдата йайззахтӏ, йаталапшхын редколлегия. Датшагьи араса том чӏыдакӏ араса йхӏхӏвапӏ, ара ацба йрыламшваз ауат агӏвыраква араса гӏвыра кӏьыдата йатагӏацӏырщтхтӏ ауат. Ауат ангӏахъутӏра асхъан йубитӏ ауи йгьи дшбызшва дырыгӏвыз, йгьи йсидрума афольклор шгӏазикӏкӏуаз, йгьи ауысаква, йапхъахуз ауысаква шгӏанйыршуз, дшатакӏыгӏвыз, ауи хвду амапӏ ауи йатакӏра уысква, йауаухӏварыквын Апсны апны ауи аинджьыль рхӏвитӏ, ауи Евангелие йатазкӏта сидрума адуней йгӏаквызжьыз Дмитрий Гулиа йакӏвпӏ. Ауи швабыжта хвду амапӏ. Ауи йатаукӏра ахъазла ауи атерминология щаквуыргылра атахъын. Ауат зымгӏва ауи йылшатӏ, йщаквйыргылтӏ, йатайкӏын йгӏацӏырщтхтӏ ауат зымгӏва. Уацӏыхъван ауи сидрума Мачавариани дйыцта, ари 11-хуз асквшы швгӏатамылскӏва Апсны анбан рхӏвитӏ дара, азбука абхазская, ауи гӏацӏырщтӏ ауат, ауи абазхъвыц ауи учпаныс ахъазла ауи къарута, дыррата, тахъырата йатахъу. Ауат зымгӏва йзынахъатӏ ауи агӏвычӏвгӏвыс. Йгӏацӏищтӏ. Уахьлапшлакӏгьи Апсны йапхъахауа агазет гӏауахвыргьи ауи даредакторын сидрума, атеатр гӏауахвыргьи ауи апны йдыргылуашыз, ауаъа йынхушыз сидрума, ауат адызгалуаз, йгӏазызгуз зымгӏва йаргьи рапхъа дгылата ауаса дынхун ауи. Ауат алфавит апсахраква зымгӏва ауат щардазын йырпсахтӏ, ауат йара йтшатӏ зымгӏва. Йара дыздымгылуаз щардан ауаъа, йгвакъвзырпуаз щардан ауаъа, но уадыргӏванагьи ауатгьи дгӏарылстӏ ауи. Сталин йагӏамта йалабзаз заджв йакӏвпӏ ауи, ауи зчхӏаз, ауатква зымгӏва зыла йыцӏсыз агӏвычӏвгӏвыс, ауи щарда-щарда йхътшатӏ. Ага ауаса йаъазтынгьи абарахь атомква щтӏапӏ хӏпахь, йгӏайтынхаз гьйымдзтӏ ауи, ажва хӏатырла, атурых, Апсны атурых, йгьи дтурыхдырыгӏвын хӏхӏвапӏ ауи, асквш 1945-гӏан ауи Апсны атурых, «История Абхазии», йапхъахауа том хӏвагьи ницӏан, йара Тифлис апны йгӏацӏцӏтӏ ауи. Уадыргӏвана агрузинква цвпхащахзапӏ ауи йрымхъачпаз, йгӏацӏымцӏуата сквш щарда, сквш щарда абауаса йгӏабзазаз йгӏамгӏвайстӏ. Йаргьи щта ауи апны гӏващагӏарагьи хъагьи шичпаз агьийыз, са сшапшуала, йгьи тӏакӏвгьи дазадырцалауата дгӏацӏцӏуаштӏ ауи, уадыргӏвана йгӏвыхтӏ ауи агӏвыра йазынархата, ауи йагхауа гьйыуа йхӏван, йара-йара йгӏвыхызшва ауаса йаъапӏ ауи. Сара сгӏвыра саквчважвауата йхӏвитӏ, ауаъа йгӏаницӏахитӏ, ауаъа дыздымгылуа, намхъарата йалу агьйыуа. Ауаса ага ауаса йаъазтынгьи ауи йапхъахауата йгӏацӏцӏыз турых гӏвырапӏ. Материал щарда швабыжта анларыла йщтӏаз, йцӏакӏыта йаъаз, ауат зымгӏва ахъитӏыхын ауи агӏвыра йалайыргылтӏ ауи. Уацӏыхъван ари апсуа грамматикала йгӏауахвыргьи, ауаъагьи ауи йчпаз щардапӏ. Аорфография уыс гӏауахвырквын, йапхъахауа орфография, апсуа орфография, сидрума ауата йгӏвра шатахъу ауат зымгӏва лзыргаз, йапхъахауа ацӏвырхъа атызпыз араъа йара ауи йакӏвпӏ. Ауасамцара тшъанаурхалакӏгьи йапхъахауата ухӏвитӏта уадыргӏвана йацуцӏахитӏ ауи йчпаз. Ауи акӏвпӏта, араъа щта швабгъьквакӏ гӏазгатӏ ауи, Аллахӏ дырзыразхатӏ апсуаква, апхьахьаква. Ауи йгӏвыраква зымгӏва рса интернет йтарцӏаз, ауаъа щарда тарцӏатӏ ауат йгӏвыраква. Майрата уаквситӏ, йгӏахъутӏитӏта, Гулиа йгӏвыра гӏауауитӏта, уызмайрахатӏ ауыс, йгӏахъутӏитӏта уапхьитӏ ауи зымгӏва. Хӏаджьисмел, уара Гулиа Дырмит йыршӏыйара лахӏварата йуызгӏанаршӏыхауайа? Сбзазара апны щардазджьара Гулиа йыршӏыйара садсылтӏ, йаргьи йгӏасыдсылтӏ. Ауи «Ачӏвым адгьыл ацӏахъа» хӏва йымапӏ ауи. Хӏара хӏыбызшвала йхӏхӏварыквын ауи «Ажвгӏванд гӏвыма ацӏахь». Ауи сбырс аъата, ауи ахьыз йанакӏвызлакӏгьи сазхъвыцуан. Ажва хӏатырла гъныта, уахъынлата, хьтата, ахъышвла уангӏакӏылпшрыз асхъан ажвгӏванд цкьан, айачӏваква убун, ауи ажвгӏванд уазхъвыцуан, уара йучӏвым, ауи бзита арса ауи уазнархъвыцитӏ ауи, Гулиа йгӏвыра йашӏурпшитӏ, уазнархъвыцитӏ. Уара йучӏвым, уара йгьучӏвым. Уара уахьыла уахъ, йцидрума, уцахныс утахъыпӏ, йгӏаугвалашвитӏ ауи рыцӏагьи. Йара ауи згӏвызгьи арса пхата-пхата угвы дгӏанагхитӏ арса, Гулиа йгӏвыраква щта ауаса хӏрыпхьитӏ. Араъа щта абазала йатаркӏыз уысакӏгьи ари анатра йалагылитӏ. Ауаса са йсхӏвуш ауи акӏвпӏ, йара йыбызшвала йгӏвыз апсуа антология злагӏджвыквылуа Гулиа йгӏвыраква ракӏвпӏ, йуысаквала ракӏвпӏ йызлагӏджвыквылуа. Ауи Гулиа йгӏвыраква злагӏджвыквылуагьи абари ауысачкӏвын акӏвпӏ. Ахӏы, сышвкъвы, уацӏамхан, гвыщамхыла укӏамхӏан, гварп бжьаракӏ убжьамхан, узтахъу рзы уцӏвахымхан, жва хагӏала йырччала, жва ркъвышгала учважвала, ажва быжь шӏыцква хкӏы-хкӏыла йсзрахӏвла апсышвала. Ауи асхъан ауи йпахь мурадта йыргылыз гӏанарбитӏ ауи ауысачкӏвын. Йаргьи щта уаназхъвыцра абыжьгащалагьи хъагьи, амагӏны йгӏаныцӏуалагьи хъагьи зны йубитӏ ауи агӏвычӏвгӏвыс апсуа фольклор бзидздзата йшидыруаз. Ауи афольклор йара йыршӏыйарагьи йшгӏаныпщуаз. Йыршӏыйара уырхъвыхырквын ауи зымгӏва, ауи афольклор гӏазнымпщуа мачӏдзапӏ ауи. Йаргьи щта афольклор щарда-зджьара дадынхалтӏ, ауат гӏазикӏкӏытӏ, йгӏацӏырщттӏ ауат зымгӏва. Ауи аэтнография гӏвыраква йгӏанйыршаз, ауыгьи щта афольклор уымдыркӏва ауат йгьузыгӏаныршум ауи. Ауат зымгӏва ануршара ахъазла щта ауат уырхъысра, йурдырра атахъын. Йара афольклор здыруа агӏвычӏвгӏвыс, зуагӏахъа рфольклор бзита йыздыруа агӏвычӏвгӏвыс абызшвагьи бзидздзата йдыритӏ. Йаргьи ауи акӏвпӏ ауи абызшва ауаса бзидздзата йызйдырыз. йгӏвыраква рпынгьи ауаса йызгӏайрысабапыз, гъагъата йызгӏайрысабапыз. Йаргьи йгӏвыраква рыбызшвала йгӏауахвырквын йызбайахаз ауи акӏвпӏ ауи. Ауи ахӏатырла йара дгӏадырйщтара абар, Аллахӏ йбзирала, 1950 хъыцӏтӏ ауи, абар февраль а 21 атшын. Ауи щарда йнадзитӏ ауи. Йацы гьакӏвым ауи дангӏаджвыквыл, абзазара дангӏалал. Сквшышвкӏ ухӏварыквын ари йгьгылам, ауи датшагьи швбжакӏ гӏацуцӏахра атахъыпӏ. Ауи ахӏатырла сквш щарда цӏхьатӏ ауи йщтара, ауи адуней дгӏаквыл йщтара. Ауаса йбзира, йхаз абзира йгьыдзуам, ауагӏа йрылата йбзазитӏ, ауи акӏвпӏ йхъаду. Агӏвычӏвгӏвыс адуней дъадзакву акӏвпӏ ауи йыхьыз ъадзархӏвауа йаргьи дбзазитӏ рхӏвитӏ. Араъа тшыткӏ Бемырза йатакӏра апны йахъадзйыргылыз хвыцкӏ счважвара алсыргауата ауи тшазынасырхара стахъыпӏ. Камачӏычӏ анатайкӏуаз, йанатайкӏ амщтахь Бемырза ауи агӏвыра араса йара йажваква ахъадзйыргылтӏ ауи. Араса йхӏвитӏ ауи: Ауысагӏв ауагӏа дыруысагӏвызтын, ауагӏа ъадзабзазауа дбзазуштӏ. Гәлиа Дырмыт ауагӏа дыруысагӏвын, йхӏвитӏ ауи. Швабыжта, тамамта, цӏабыргдзата йхӏвитӏ ауи, Гәлиа Дырмыт ауагӏа дырчӏвызлуштӏ йанакӏвызлакӏгьи. Ауи апсуаква йырхъазымкӏва ауи абазаквагьи дхӏчӏвызлуштӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ, Хӏаджьисмел, швабыж джьащахъвата йгӏахъвыцитӏ ауи йыршӏыйара алкӏгӏараква. Ауаса абар ари анатра тшазсрыхӏазыруата саргьи зджьакӏы срыпхьакватӏ, йхабарквакӏ, йынцӏра-бзазара шакӏвшаз, йыршӏыйара рыцӏа цӏолата тшахьасыргӏвазатӏ. Ауаса ауи сапхьапхьадзагьи йстахъы-йстахъымкӏва хӏтобл Тольыстан йуысква сыла йгӏацӏалуан. Ауат тӏакӏв йацапшызшва угвы йгьгӏанамгума ауи? Йгӏанагитӏ ауи, саргьи щарда сазхъвыцитӏ, Аллахӏ дбзыразхатӏ, Альбина, ауаса йара бъазхъвыцуа ауи тамамта бхъвыцитӏ. Йухӏварыквын, йара хӏтобл Тольыстангьи щарда зджьара щта апхъа дгылан, хъара йымата дгӏабзазатӏ, щарда йчпатӏ ауыгьи. Ауи дйыцхъаургыл йауашызшва йызбитӏ сара. Араъа абзазаща йара йбзазащан, хӏуагӏа дрылата дгӏабзазатӏ ауыгьи, йаргьи щарда йхътшатӏ Тольыстан, ауи кӏара йзыгӏгӏвитӏ хӏаргьи, ансисквшагьи Тольыстан йапхьараква хӏхӏвитӏта, йанакӏвызлакӏгьи ауи хӏгӏайыквчважвитӏ, йаргьи агӏвыраква гӏанхӏыршитӏ, архъвыхра нхараквагьи гӏаншитӏ Тольыстан йзынархата. Сквшыкӏ апны зны ауи йгӏвбахауа аргӏашара зны хӏгӏайззалитӏта ауи дгӏахӏгвалашвахитӏ. Ауат йара щта йацхъаургылра атахъыпӏ ауат агӏвыджьгьи, Тольыстангьи Дырмытгьи. Йырхаз щарда йнадзитӏ, ани апсуаква дырзынхатӏ, ари абазаква дырзынхатӏ. Хӏара, сидрума, ауи Тольыстан йуысла кӏара анакӏвхӏыршауа, Апсны йгӏатыцӏитӏ, йгӏайитӏ, араъа йалапӏ хӏуысква, даргьи гӏачважвитӏ ауат. Ауахь Апсны Гәлиа йыхьыз ахъхӏвалагӏата закӏы адыргалуазтын, арыла заджв дцитӏта ауыгьи ауаъа далахъвпӏ. Ауасамцара хӏгьабахъаштылуам ауат хӏыгӏвычӏвгӏвысква, хӏаргьи хӏгьабахъаштылуам, хӏыгӏвычӏвгӏвысквагьи гьхӏхъаштылуам. Ауи, йшпасхӏвара, хӏара цхӏата цхӏа хӏбжьарцӏатӏ Тольыстани щти Дмитрий Гәлии, Апсни Абазашти. Абар ауи ацхӏа пшдза хӏыквситӏта хӏабабитӏ, йгӏахӏгвалашвахитӏ ауат, Аллахӏ щарда ужвыгьи хӏащтанкъвыжьтӏ ари хӏари. Аллахӏ дузыразхатӏ, Хӏаджьисмел, швабыж пшдзата угӏарыквчважватӏ агӏвыджьгьи. Ауыла уахьчӏва хӏайчважвара алхӏыргитӏ. Аллахӏ дузыразхатӏ уъахӏызгӏайыз, ари апшу айчважвара джьащахъвара акӏвхӏыршарныс ъахӏылурышаз. Апсуа литература ащатащтӏацӏагӏв Гәлиа Дырмит йхъахъазла йгӏвыз биография тшыткӏ акӏвпӏ. Ауаса йащтагӏайуа абанпараква, йырзыгӏальамату азцӏгӏараква рджьауапкви йуысакви йпроза гӏвыракви рпны йырзыпшгӏарныс йуасйатхатӏ. Хӏаргьи уахьчӏва хӏазцӏгӏараквакӏ рджьауап хӏаута йспхьадзитӏ. Ауыла дгӏахӏцхърагӏатӏ Къарча-Черкес ауагӏа рыгӏгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмель. Ауыла хӏащымтанатра алхӏыргитӏ. Бзила.